Everyone, rimchaksoa na·simang sakantikon gitalgipa video baksa, indakeming na·simang da·o nikenga. Ian High-Rise-ni an·chingni project mo, our project. Da·ode mingsongbate an·ching ino choli donggiparang. Da·ode iano an·chingni project indake ong·genna. Da·ode an·chingni anga da·o na·simangna anga video ra·baenga. Da·salde ia fashion-ni mo, nike na·simang. Ia fashion-de choli dongenga. Ne, fashion choli donga. Ia na·simang fashion-ni gimin anga aganke, indakeming da·o ia aro ia ge·sa High-Rise Store, indakeming aro ge·sa ia e-commerce. Ia e-commerce ge·gittamni gimin anga da·salni video-ko ra·baenga. Na·simang ian High-Rise application-ko download ka·jokon, iarangko gimikkon man·gen. Indakeming ia OTT action platform re·baenga, ukode chingaba membership ka·aha, uniko chingaba man·gen. Indakeming ba develop nikenga mo. Developer, develop-de an·chingni ong·e dongenga, 2025-o indake develop ong·gen. An·chingna ia High-Rise-ni nikengama, High-Rise-ni Pay, High-Rise-ni Pay an·ching online payment ka·na gita man·gen. An·chingni dingtangmancha ATM-rang ong·katgen, uarangko an·ching man·angen. Indakeming aro ia High-Rise-ni crypto nikengama, iaba income dingtangmancha re·bagen. Aro an·ching High-Rise-o kam ka·giparangde High-Rise-ni farm city dakeming tarie jakkalna gita man·gen. Nikengama, ua bagan barirang dakeming uko High-Rise-ni through-ni palismi cha·na gita man·gen. Da·ode mingsongbate anga na·simangna minggittamni gimin video-ko ra·baenga. Indakeming na·simang skanggipa ia High-Rise application-ko download ka·na gita uchi Play Store-o re·babo ne. Play Store-o re·bani ja·mano uano search ka·bo High-Rise online shopping ineming, High-Rise online shopping ine search ka·bo. Search ka·ani ja·mano indake re·bagen. Ia nikenga an·chingni rating, 4.3 rating donga ne. Indakeming downloader ka·a an·ching ong·aha, indakeming ianiko download ka·bo, angade download ka·giminsa. Nikengma na·simang ia download button, ia ne, uko open ka·na gita nanggen, anga open ka·gen. Open ka·na ja·mano indake interface ong·bagen no, ia nikenga na·simang. Jol, jol, ia nikenga na·simang. Na·simang ino name dake nie ra·rikbo, gimikan donga iano. Na·simangna skanggipao ia women, FMCG, men, home fashion, kids-ni electronic, jewelleries, automatic, learning, education, bang·a romo. Bang·a, indakeming an·ching iako man·gen. Indakeming aro ka·machi scroll ka·genchim ong·ode, an·ching aganaba mo bajarniko A to Z man·e cha·gen aro commission man·gen. Uni giminsa da·ode iarangko ra·baenga, da·ode nibora. Sugar mo, first-ode nikenga na·simang. Anga na·simangna sale mesokatgen no. Video ro·naba donga, indiba na·simang niangbo. Ia sugar nikengama, sugar-ni baita 2 rupees, iako baita ong·gen 50 gram mo. Aro ianibo 250 grams-ko matar. Na, motorko 20 rupees, ukona 13.75 man·gen ne. Indakeming aro uade mai cha·anisa iaria chapatikon mo. Indakeming ia dali nikenga, musur dal 50 gram-ko 4 rupees no. Indakeming man·gen. Aro indake ia an·chingni cha·ato. Aro uchi dali nikengama, musur dal. Aro uni ja·mano scroll ka·atgenchim ong·ode uchi niken. Bachi jokba Colgate no, Colgate-ko an·ching da·o namen discount man·enga nibora, na·simang nikenga discount-ko 94% off man·enga no. An·ching 48-niko baita man·engana. Nikengama 48-niko an·ching 33 rupees man·enga mo. Aro indakeming ua shampoo-rangko nibo. Aro ian Lifebuoy, shampoos, ia gimikkon gongsaniko man·enga an·ching. An·ching da·o discount-ko nibo, namen discount namenga nibora. 19%, 70% indakeming dongenga, iade an·chingni mai ong·genna. Vegetable na, vegetable-ni. Ia Horlicks-ko nibora. Horlicks-rangko nibo, indakeming Tata Tea Gold nibo, Gold Label, iarang chapati, Horlicks, an·ching cha·ani. Uni ja·mano nikenga na·simangni Vim-rangko, Surf-rangko man·enga. A to Z man·gen na·simangni ne. A to Z man·gen na·simang, ianiko na·simang download, order ka·e jakkalna gita man·gen. Da·o na·simang. Indakeming ia an·chingnide electronic-niko nibo, electronic-o TV-rang dongenga. Da·ode TV-rangkoba an·ching High-Rise-ni through-ni bregenchim ong·ode an·ching discount man·enga, baksana commission man·enga. Indiba na·simang bajalniko brena agenchim ong·ode na·simangna discount man·genma mo. Discount man·naba donga, indiba commission-de man·jawa. Indiba discount-de indakpile discount-de man·jawa. Nibora na·simang mai TV-ko ra·gen. Gimikkon TV donga aro da·o discount-ko nibo 67, 65, 64, 60, 58 commission man·enga. Ramrama mo. Indake commission man·gen. Ambonorangde aro bang·gija salni ja·mano mobile phone-rang ong·katgen. Indakeming iade dry egg ne, iade ran·gipa bosturang nikengama, Amul-rang, do·chirangkon man·enga. Maiko nangkugen na·simangna aro bajarniko bridge on·a batene ianiko bridge a·pil. Nikema do·chirangko. Baita one piece-ko 5 rupees-an. Ide discount man·engane, da·o discount man·bono na·simang bribo. Indakeming aro da·ode nikengan fruit vegetable nikema ia nasin gitchak onio. Onioko baita 50 gramo 1.5 rupees. Discount 0% discount. Indakeming iade potato, alu nikema 50 gramko 14% discount. Nikema gimikan discount ong·a, indakeming iade kaju badam, alu, narikol man·enga, kismis, tomato, te·rikrangko man·pilengamo. Indake iade vegetable kit. Nikema gimikkon, indakeming aro iade bi·sarangni kal·ani. Iarang bi·sarangni kal·ani. Iarangko na·simang da·o nikenga 40% off discount man·enga. Ia discount-rangko na·simang indinde man·jawane. Ia discount ambinde haida indake discount man·janaba donga. Unigimin na·simang iarangko bri jakkalna gita man·gen. Mo, na·simang iarangko bri jakkalbo. Ia gimikan donga ianiko niangenchimode nikaigen. Unigimin